Atur guru ing Nglantur né jani mémé mapiteket kapining I Déwa Cening, Cening Bagus Wayan Durma. Ada guruné patpat ané ketah ento kaucap catur guru, ento sandang élingan Cening. Nah. Wacak méméné jani siki-siki, pah-pahan catur guruné totonan, ané pertama ento madan guru rupaka ané sandang baktinin Cening. Ento sing ja da lén tuah i mémé kelawan i bapa ané mula ngentikang I Déwa, krana I Déwa bisa lekad ada dini idup di jagat sekalané. Malantaran mana.